Banje kubaramutsa mwese ndabifuriza umwaka mwiza w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri na kane uzubabere umwaka w'amahoro mu vyiyumviro cankwe ibitekerezo vyanyu, umwaka w'umunezero mu mitima yanyu, ubabere kandi umwaka wo gutahura umugisha Imana yari yaraduhaye wo kubaho ubuzima budahera. Ntanguriye rero ngaha nta mahoro mu vyiyumviro cankwe mu bitekerezo vyanyu, kubera amahoro ava mu vyiyumviro vyiza canke mu bitekerezo vyiza. Iyo ibitekerezo bimaze kuba vyinshi muri wewe, ugasanga hariho ibitekerezo bitanagufitiye akamaro, ibintu usanga twarize gutyo mugabo tudashobora kubitahura, tutimirije no kubitahura, ugasanga ivyo nivyo biza bitubuza amahoro, ugasanga amahoro ntayo dufise kubera ivyo bintu bitagira insiguro twiga twuzuza mu bwonko bwacu. Nico gituma nokwifuriza umwe wese anyumvirije ko mu kugira ushobore kugarukana amahoro Imana yaturemanye, nuko usubira ukisuzuma ukaja ahantu ha wenyene ukaraba ati ibi bintu nize mu myaka iheze vyarampaye amahoro, ndabitahura, ndabona iyo bija intumbero yavyo. Aho niho wosubira kuraba ibitakugiriye akamaro canke ivyo udatahura, ivyo ukabifuta mu bwonko bwawe kugira usigarane bimwe bikenya vyiza bishobora kuguha amahoro. Gusa nuko uku kubera iyo umuntu yize ibintu imyaka myinshi, arashika ahantu usanga bimunanira no gusubira gutoranyamwo ivyiza cankwe ivyamugiriye akamaro. Nico gituma bikwiye kumwe wese muri uno mwaka yotangura agasuzuma ibintu vyamugiriye akamaro yoba yaraciyemwo canke yoba yarize, ibitamugiriye akamaro ivyo akabanza akabifuta, kubera ivyo nivyo bishobora kumubuza umunezero. Nko kugwaruka rutwumviriza narwo rutarashira mu bwonko bwarwo ivyiyumviro bitaroranye, ivyiyumviro bibi, ivyiyumviro bitagira n'insiguro, ubwo tworuhamagarira yuko rwobandanya kwitondera ibintu rwigishwa, rukabanza rukabaza ibibazo, ntirupfe kwemera ibintu rudatahura, kubera iyo udatahura ugapfa kwemera usanga ivyo bintu upfuye kwemera uko bizokubuza amahoro. Ni naco gituma nohamagarira urwaruka rutaraja mu vyiyumviro vyinshi cane bitagira akamaro bibuza amahoro, ko rwotangura kuvyitondera rukaza rurabaza ico rutumva, kandi ntapfe gukurikira gutyo ngo niko vyamye, niko abona benshi n'abadukurira natwe niko batwigisha ibintu ngo bifata uko niko vyamye, mugabo suko biri. Imana ivyo yari yarashizeho nukubera twe abantu nyene ari twe tubihindura, ukaca usanga twe twiga ivy'abantu, ukaca usanga bakwigisha n'iyo Mana uko utariko, ukaca usanga ushobora kubura amahoro kubera inyigisho mbi, inyigisho zitagira akamaro, zitagira n'insiguro. Nico gituma muri uno mwaka nokwifuriza umwe wese muri twebwe ko yohindura akayungurura ibintu vyose vyoba biri mu bwonko bwiwe ataco bimaze, akabikurayo agasigarana bikenya bifise bishobora kumuha amahoro muri we, bishobora kumuha amahoro. Niho nawe niho n'abandi bazoboneraho amahoro, niho uzosanga atariko yigisha ibintu bibuza amahoro abandi.
ico nico nobifuriza muri uno mwaka, nayo umunezero mu mitima yanyu. Aha nuko kenshi umutima ari igihimba kigaburira ibindi bihimba vyose vy'umubiri, rero iyo ibihimba bindi bimeze neza, umunezero wumva uva mu mutima, kubera uraheza uwo munezero ugashika no ku bindi bihimba iyo umutima ariwo wabigaburiye umunezero nawo waronse. Nico gituma rero kenshi twotangura gutangura kwiga kuyungurura ibintu biri muri twebwe bitagira akamaro tukabikuramwo, aho niho hazoza amahoro, usange turashitse no kuri wa munezero, usange niho dushobora no gushikira ca cifuzo c'Imana c'uko twobayeho ubuzima budahera. Inyigisho z'ubu zigisha ko ibintu vy'urupfu twarabishizeho ntabanduka, mugabo uko siko Imana yari yaravyifuje. Ntiyari yarifuje ko dutegerezwa gupfa, mugabo ivyo twaravyikwegeye, turavyikwegera kubera ubwenge twigishijwe n'abandi bantu nkatwe. Umva rero ivyo vyose nivyo umuntu akwiye kwisuzuma, akaja ahantu ha wenyene akisuzuma, akumva ko yokura muri we ikintu cose c'intambamyi ku munezero wiwe, hanyuma Imana aho niho tuzoba tuyihesheje n'icubahiro, izoheza igaruke muri twebwe, ibe muri twebwe, hama tushobore abazodukomokako bashobore gushikira ca cifuzo c'Imana c'uko twobaho mu mahoro n'umunezero kandi ubuzima budashira. Rero ivyo nivyo ndabifurije muri uno mwaka, hanyuma tukazobandanya tuza turabivuga ko buhoro buhoro naho ubutaha.